En una granja situada en las faldas de los majestuosos Andes, donde el aire era puro y el sol se alzaba con un brillo dorado que bañaba los campos verdes, vivía un gallo que se consideraba el alma misma de la vida rural. Su nombre era Claudio, un gallo de plumaje brillante, con crestas rojas como el fuego y un porte que parecía gritar su importancia a los cuatro vientos. Cada mañana, antes de que el sol despuntara, Claudio se erguía sobre una cerca de madera gastada. Estiraba su cuello con una elegancia casi teatral y soltaba un canto tan potente que resonaba en cada rincón de la granja. Su kikiriki era un himno, un anuncio glorioso del nuevo día, y todos los habitantes de la granja, desde el campesino Juan hasta su esposa Rosa, dependían de ese canto para comenzar sus labores. Las gallinas cacareaban en admiración. Los cerdos gruñían despertándose de su letargo, y hasta los perros ladraban en reconocimiento al llamado de Claudio. Juan y Rosa, los dueños de la granja, adoraban a Claudio. No era solo un gallo, era el corazón de su rutina. Por eso siempre le reservaban los mejores granos, los más dorados y crujientes, y le permitían pasearse por la granja con una libertad que ningún otro animal tenía. Mientras los demás animales recibían raciones medidas, Claudio tenía un comedero especial lleno de maíz selecto, y Rosa incluso le acariciaba la cabeza mientras le decía: «Eres nuestro tesoro, Claudio, el mejor gallo que jamás hemos tenido». Estas atenciones no pasaron desapercibidas para Claudio, quien comenzó a sentirse superior a los demás. En su mente, su canto no era solo un despertador, era una obra maestra, un regalo divino que merecía ser escuchado más allá de los confines de la granja. Con el tiempo, Claudio empezó a mirar con desdén el corral donde vivía. Las gallinas, aunque lo admiraban, le parecían criaturas comunes, incapaces de comprender la grandeza de su voz. Los cerdos, siempre revolcándose en el lodo, le parecían vulgares. Y los perros, con sus ladridos ruidosos, eran una molestia que interrumpía la pureza de su canto. «Esta granja no es suficiente para mí», pensó una noche mientras observaba las estrellas desde lo alto de su percha. «Mi voz merece un escenario más grande, un público que realmente aprecie mi talento». La idea de abandonar la granja comenzó a germinar en su mente, alimentada por su orgullo y por la convicción de que era un ser destinado a la grandeza. Una mañana, mientras el sol apenas asomaba por las montañas, Claudio decidió que había llegado el momento. No podía seguir desperdiciando su talento en un lugar tan indigno. Esperó a que Juan y Rosa terminaran de llenar su comedero y, aprovechando un descuido, saltó la cerca de madera y corrió hacia el campo abierto. Sus patas lo llevaron lejos, más allá de los límites de la granja, donde el terreno se volvía salvaje y los árboles se alzaban como gigantes verdes. El aire era fresco y Claudio sintió una oleada de emoción. «Libertad», pensó, mientras su pecho se hinchaba de orgullo. «Ahora el mundo escuchará mi canto
y todos vendrán a rendirme homenaje. Caminó durante horas, cruzando prados y arroyos, hasta que llegó a un claro donde un árbol imponente se alzaba en el centro. Era un roble antiguo, con ramas que parecían tocar el cielo. Claudio lo miró y sonrió. «Este será mi escenario», se dijo. «Desde lo más alto de este árbol, mi voz llegará a todos los rincones del mundo». Con un aleteo torpe pero decidido, trepó rama por rama hasta alcanzar la copa. Allí, con el viento susurrando a su alrededor, se sintió como un rey. Estiró el cuello, abrió el pico y dejó salir un kikiriki tan potente que parecía hacer temblar las hojas. Cantó una vez, luego otra, y otra más, cada vez con más fuerza, convencido de que su voz estaba destinada a ser legendaria. Pero el campo estaba silencioso. No había aplausos, ni gallinas cacareando, ni perros ladrando en admiración. Solo el eco de su propio canto resonaba en la soledad del claro. Claudio frunció el ceño, confundido. «¿Cómo es posible?», pensó. «Mi voz es perfecta. Deberían estar aquí, rendidos ante mí». Decidió cantar de nuevo, esta vez con más intensidad, estirando cada nota hasta que su garganta ardía. Y entonces, desde la maleza, escuchó un crujido. Sus ojos brillaron de emoción. «Lo sabía», pensó. «Alguien ha venido a admirarme». Pero lo que salió de los arbustos no era el público que esperaba. Era un zorro, con ojos brillantes y una sonrisa astuta que hizo que el corazón de Claudio diera un vuelco. El zorro, cuyo nombre era Félix, era conocido en los alrededores por su astucia. Sus pasos eran silenciosos. Su pelaje rojizo se confundía con los tonos del amanecer, y su mente era un torbellino de planes y engaños. Había vagado por el campo durante años, siempre en busca de una presa fácil, y el canto de Claudio lo había atraído como un faro en la noche. Cuando vio al gallo posado en lo alto del roble, con su plumaje brillando bajo el sol y su actitud arrogante, Félix supo de inmediato que tenía una oportunidad de oro. Este no era un gallo cualquiera, era un gallo vanidoso, y la vanidad, como Félix sabía bien, era la puerta hacia la ruina. Félix se acercó al árbol con pasos lentos, asegurándose de que Claudio lo viera. «¡Señor gallo! ¡Señor gallo!», exclamó con una voz melosa, inclinando la cabeza en un gesto de falsa reverencia. «Nunca en mi vida he escuchado un canto tan magnífico. Su voz es como el canto de los ángeles, un regalo para los oídos de cualquier criatura que tenga la suerte de escucharlo». Claudio, que aún estaba molesto por la falta de público, sintió que su pecho se hinchaba de orgullo. «Por fin alguien que reconoce mi grandeza», pensó. Miró al zorro desde lo alto, con una mezcla de satisfacción y desconfianza. «Gracias, amigo», respondió Claudio enderezando su cresta. «Pero dime, ¿quién eres tú para apreciar mi talento?». Félix sonrió, mostrando unos dientes afilados que brillaron bajo el sol.
Soy Félix, un humilde viajero del campo, pero con un oído fino para la música. Y te aseguro, señor Gallo, que tu voz es la más hermosa que he escuchado. Si otros gallos te oyeran, se morirían de envidia. Deberías cantar para el mundo entero. Claudio, cegado por las alabanzas, no notó la chispa de malicia en los ojos de Félix. «Eso pienso yo también», dijo inflando el pecho. «Por eso he dejado la granja. Ese lugar no era digno de mi voz. Aquí, en este árbol, el mundo entero vendrá a rendirme homenaje». Félix asintió fingiendo admiración. «Oh, sin duda, señor Gallo. Pero si me permito sugerir algo, tu canto sería aún más glorioso si lo hicieras desde el suelo. Arriba en ese árbol, el viento se lleva tu voz, pero aquí abajo, cada nota resonaría con claridad, y todos los animales del campo vendrían a postrarse ante ti». Claudio dudó por un momento. El árbol le daba una sensación de seguridad, una posición elevada desde donde podía mirar al mundo con superioridad. Pero las palabras de Félix eran dulces como la miel, y el gallo no podía resistir la idea de ser admirado por todos. «Tal vez tengas razón», dijo, rascándose la cabeza con una garra. «Si bajo, mi voz llegará más lejos, ¿verdad?» Félix asintió con entusiasmo. «Por supuesto. Imagina a todos los animales del campo, desde los conejos hasta los ciervos, corriendo hacia ti para escuchar tu canto. Serás una leyenda, señor Gallo». Sin pensarlo demasiado, Claudio desplegó sus alas y bajó del árbol con un salto torpe. Una vez en el suelo, se sacudió las plumas y se preparó para cantar. «Escucha esto, Félix», dijo, y soltó un kikiriki tan fuerte que hizo eco en el claro. Félix aplaudió con sus patas delanteras, saltando de un lado a otro como si estuviera en éxtasis. «Maravilloso, señor Gallo, maravilloso. Nunca he oído nada igual. Pero, ¿sabes qué sería aún más increíble? Si cantaras con un ojo cerrado. Dicen que los grandes artistas concentran su pasión cerrando un ojo. Pruébalo, te lo ruego». Claudio, embriagado por los halagos, no vio nada extraño en la petición. «Si eso hará que mi canto sea aún mejor, lo haré», dijo. Cerró un ojo, estiró el cuello y cantó de nuevo, esta vez con una intensidad que hizo temblar las hojas cercanas. Félix fingió estar abrumado por la emoción, moviendo la cola y danzando alrededor del gallo. Espectacular, increíble. Pero, señor Gallo, imagina cómo sonaría si cerraras los dos ojos. Tu voz alcanzaría el cielo mismo, y todos los animales del mundo vendrían a adorarte. Claudio, ya completamente atrapado en la red de halagos, no dudó. Cerró ambos ojos, estiró el cuello con orgullo y abrió el pico para soltar el canto más potente de su vida. Pero antes de que pudiera terminar, sintió un dolor agudo en el cuello. Las fauces de Félix se cerraron sobre él, y el mundo se desvaneció en un instante.
El zorro, con una sonrisa triunfal, se llevó al gallo colgando de su boca, mientras las plumas doradas de Claudio caían al suelo como un triste recordatorio de su vanidad. Félix, el zorro, corría a través del campo con Claudio colgando de sus fauces, las plumas doradas del gallo, dejando un rastro brillante que se desvanecía en la hierba. El corazón de Claudio aún latía débilmente, y aunque el dolor lo aturdía, su mente comenzaba a despejarse. La vanidad que lo había cegado se desmoronaba como un castillo de arena bajo la lluvia, y por primera vez en mucho tiempo sintió un nudo de miedo y arrepentimiento en el pecho. ¿Cómo llegué a esto?, se preguntó, mientras el paisaje pasaba borroso ante sus ojos entreabiertos. ¿Cómo pude ser tan estúpido? El canto que una vez consideró celestial, ahora le parecía un eco vacío. Un error que lo había llevado directo a las garras del zorro. Félix, por su parte, estaba exultante. Su plan había funcionado a la perfección. El gallo, con su orgullo inflado, había sido una presa fácil, y ahora Félix imaginaba el festín que lo esperaba. Corría hacia una cueva escondida entre las rocas, un lugar donde solía refugiarse para disfrutar de sus capturas sin ser molestado. La cueva era oscura, con paredes húmedas que olían a musgo y tierra, y una entrada estrecha que apenas dejaba pasar la luz del sol. Allí, Félix soltó a Claudio en el suelo, convencido de que el gallo ya no tenía fuerzas para escapar. «¡Qué banquete tendré hoy!», murmuró, lamiéndose los labios mientras observaba al gallo con ojos hambrientos. Pero Claudio no estaba tan derrotado como Félix creía. Aunque herido, el gallo aún tenía un destello de vida en su interior. Y con ese destello vino una chispa de determinación. Mientras Félix se alejaba unos pasos para buscar algunas ramas secas con las que encender un fuego, Claudio aprovechó el momento. Con un esfuerzo que le arrancó un gemido de dolor, se arrastró hacia un rincón oscuro de la cueva, escondiéndose detrás de una roca cubierta de musgo. Su respiración era agitada, y cada movimiento le provocaba un dolor punzante en el cuello, pero el miedo a morir lo impulsaba a seguir. «No puedo rendirme ahora», pensó. «Si quiero vivir, debo ser más astuto que el zorro». Félix regresó con un montón de ramas secas y comenzó a apilarlas en el centro de la cueva. Su plan era sencillo: asar al gallo y disfrutar de una comida caliente. Pero cuando se acercó al lugar donde había dejado a Claudio, su sonrisa se desvaneció. El gallo no estaba. «¡Qué demonios!», gruñó, olfateando el aire. El olor de Claudio aún estaba presente, mezclado con el aroma húmedo de la cueva, pero no había rastro del gallo a la vista. Félix comenzó a buscar, moviendo las patas con furia, revisando cada rincón de la cueva. «No puedes haber ido lejos, gallo estúpido», rugió, su voz resonando en las paredes de piedra. Claudio, escondido detrás de la roca, contuvo la respiración. Sabía que no podía quedarse allí para siempre. Tarde o temprano,
Félix lo encontraría. Pero también sabía que el zorro, aunque astuto, no era infalible. Durante sus días en la granja, Claudio había observado a los animales salvajes que a veces merodeaban cerca del corral. Había visto cómo los conejos engañaban a los depredadores con movimientos rápidos, cómo las aves distraían a los zorros con cantos falsos. «Si quiero sobrevivir, debo pensar como ellos», se dijo. Y entonces una idea comenzó a formarse en su mente. Con un esfuerzo doloroso, Claudio recogió una pequeña piedra con el pico y la lanzó hacia el otro lado de la cueva. La piedra golpeó una pared y rodó, produciendo un sonido seco que hizo que Félix girara la cabeza de inmediato. «Ahí estás», exclamó el zorro, corriendo hacia el sonido con las garras extendidas. Claudio aprovechó la distracción para arrastrarse hacia la entrada de la cueva, moviéndose tan silenciosamente como podía. Cada paso era una agonía, pero la adrenalina lo mantenía en movimiento. Cuando llegó a la entrada, la luz del sol lo cegó por un momento, pero no se detuvo. Corrió hacia los arbustos cercanos y se escondió entre las ramas, rezando para que Félix no notara su ausencia hasta que fuera demasiado tarde. Félix, mientras tanto, seguía buscando en el rincón opuesto de la cueva, maldiciendo y gruñendo. Cuando finalmente se dio cuenta de que el sonido de la piedra había sido una trampa, su furia se desató. Corrió hacia la entrada de la cueva, olfateando el aire con desesperación. El rastro de Claudio era débil, pero aún detectable. «No escaparás de mí, gallo», siseó, mientras sus ojos brillaban con una mezcla de hambre y rabia. Salió de la cueva y comenzó a rastrear, siguiendo el olor del gallo hacia los arbustos. Claudio, escondido entre las ramas, sabía que su tiempo se agotaba. Necesitaba un plan, algo más grande que una simple distracción. Mientras observaba a Félix acercarse, notó un arroyo cercano, cuyas aguas corrían rápidas y frías. Una idea arriesgada cruzó su mente. Si podía atraer al zorro hacia el arroyo, tal vez podría usar el agua para escapar. Con un último esfuerzo, Claudio salió de los arbustos y corrió hacia el arroyo, dejando un rastro evidente para que Félix lo siguiera. «Aquí estoy, zorro», gritó con una voz quebrada pero desafiante. Félix, al verlo, soltó un rugido de triunfo y corrió tras él, convencido de que la victoria estaba a su alcance. El arroyo corría con fuerza, sus aguas chocando contra las rocas con un rugido constante que llenaba el aire. Claudio, a pesar de su herida, corría con toda la velocidad que sus patas podían darle, sintiendo el aliento caliente de Félix detrás de él. El zorro estaba cerca, demasiado cerca, y cada paso de Claudio era una apuesta desesperada por la supervivencia. Pero el gallo no estaba corriendo sin rumbo. Tenía un plan, aunque era arriesgado, y dependía de su capacidad para mantener la calma bajo presión. Cuando llegó a la orilla del arroyo, Claudio se detuvo abruptamente, girando para enfrentar a Félix.
El zorro, sorprendido por la audacia del gallo, redujo la velocidad, pero su sonrisa maliciosa no desapareció. «¿Te rindes, gallo?», dijo con un tono burlón. «No hay dónde escapar ahora. Este arroyo no te salvará». Claudio, con el corazón latiendo con fuerza, respondió con una calma que él mismo no sabía que tenía. «No estoy escapando, zorro. Solo quería darte una última oportunidad de escuchar mi canto antes de que todo termine». Félix ladeó la cabeza intrigado. La vanidad del gallo era su mayor debilidad, y Félix lo sabía. «Un último canto. Adelante entonces. Hazlo memorable». Claudio cerró los ojos, no por vanidad esta vez, sino para concentrarse. Sabía que solo tenía una oportunidad. Estiró el cuello y soltó un kikiriki agudo, pero en lugar de quedarse quieto, dio un salto hacia el arroyo, dejando que la corriente lo arrastrara. El agua era helada, y las heridas en su cuello ardían como fuego. Pero Claudio se aferró a una rama que sobresalía de la orilla, manteniéndose a flote. Félix, sorprendido por el movimiento, corrió hacia el arroyo, pero dudó en saltar. El agua era profunda, y los zorros no eran conocidos por ser grandes nadadores. «¡Maldito gallo!», rugió Félix, corriendo a lo largo de la orilla mientras intentaba seguir el ritmo de la corriente. Claudio, aferrado a la rama, sabía que no podía quedarse allí por mucho tiempo. La corriente era fuerte y sus fuerzas se desvanecían. Pero entonces vio algo que le dio esperanza. Un tronco caído que cruzaba el arroyo más adelante, formando un puente natural. Si podía llegar hasta allí, tal vez podría escapar. Con un esfuerzo final, Claudio soltó la rama y dejó que la corriente lo llevara hacia el tronco. Sus alas, aunque débiles, lo ayudaron a mantenerse a flote hasta que logró aferrarse al tronco con sus garras. Félix, desde la orilla, vio al gallo trepar al tronco y soltó un gruñido de frustración. «No te escaparás tan fácilmente», dijo, corriendo hacia el tronco para cruzarlo. Pero el tronco era viejo y resbaladizo, cubierto de musgo y empapado por el agua. Cuando Félix puso una pata sobre él, resbaló y cayó al arroyo con un chapoteo estruendoso. El zorro luchó contra la corriente, pero el agua lo arrastró, llevándolo lejos mientras maldecía y pataleaba. Claudio, jadeando y temblando, logró cruzar el tronco hasta la otra orilla. Una vez allí, se dejó caer sobre la hierba, exhausto pero vivo. Miró hacia el arroyo, donde Félix seguía luchando contra la corriente, cada vez más lejos. Por primera vez, Claudio sintió algo diferente a la vanidad o el miedo. Sintió gratitud por estar vivo, y una lección que nunca olvidaría. Pero también sabía que el zorro no se rendiría tan fácilmente. Si quería sobrevivir, debía volver a la granja, donde estaría seguro. Con un suspiro se levantó y comenzó a caminar, dejando atrás el arroyo y la pesadilla que casi lo destruye.
El sol comenzaba a descender en el horizonte, tiñendo el cielo de tonos anaranjados y rosados, mientras Claudio, el gallo, caminaba con paso lento pero decidido por el campo. Sus plumas, antes brillantes y orgullosas, estaban ahora desaliñadas, empapadas por el agua del arroyo y manchadas de barro. La herida en su cuello seguía palpitando, un recordatorio constante de su encuentro con Félix, el zorro. Pero más allá del dolor físico, era el peso de su arrepentimiento lo que lo aplastaba. Había abandonado la seguridad de la granja, cegado por su vanidad, y casi había pagado el precio más alto. Ahora, su único objetivo era regresar al hogar, al corral donde Juan y Rosa lo esperaban, donde las gallinas cacareaban y los perros ladraban. Sin embargo, el camino de regreso no sería fácil. El campo, que en su huida hacia la libertad le había parecido un lugar lleno de promesas, ahora se revelaba como un terreno traicionero. Los senderos se retorcían entre arbustos espinosos, y el viento traía sonidos inquietantes. El crujido de ramas, el ulular de un búho, el susurro de algo moviéndose en la maleza. Claudio, aunque agotado, mantenía los ojos bien abiertos. Sabía que Félix no estaba muerto. El zorro había sido arrastrado por la corriente, pero los zorros eran criaturas resistentes, y Claudio no podía permitirse bajar la guardia. Cada sombra parecía esconder un par de ojos brillantes, cada ráfaga de viento parecía llevar el eco de un gruñido. Mientras avanzaba, Claudio comenzó a reflexionar sobre su vida en la granja. Recordó las mañanas en las que su canto despertaba a todos, cómo Juan le sonreía mientras llenaba su comedero con los mejores granos, cómo Rosa lo mimaba con caricias suaves. Había dado todo eso por sentado, creyendo que su voz lo hacía superior, intocable. Pero ahora, con el cuerpo dolorido y el espíritu humillado, entendía que su canto no era un regalo para él mismo, sino para los demás. Era un deber, una responsabilidad que mantenía la granja en marcha. Si tan solo hubiera valorado lo que tenía, pensó mientras esquivaba un charco de lodo. Nunca más volveré a ser tan arrogante. El camino lo llevó a un bosque denso, donde los árboles se alzaban como guardianes silenciosos, sus ramas formando un techo que apenas dejaba pasar la luz del sol poniente. Claudio sabía que debía atravesar el bosque para llegar a la granja, pero la idea de adentrarse en esa oscuridad lo llenaba de temor. Sin embargo, no había otra opción. Con un suspiro, reunió el poco valor que le quedaba y comenzó a caminar entre los árboles. El suelo estaba cubierto de hojas secas que crujían bajo sus patas, y cada paso resonaba como una alarma en el silencio del bosque. De repente, un ruido lo hizo detenerse en seco. Era un aleteo, seguido de un graznido agudo. Claudio alzó la vista y vio a una lechuza posada en una rama baja, observándolo con ojos amarillos que brillaban como faros. «¿Qué haces aquí, gallo?», dijo la lechuza con una voz profunda y ligeramente burlona.
Este no es lugar para alguien como tú. Claudio, aunque nervioso, enderezó su cresta. Solo quiero volver a mi granja, respondió. He cometido un error, pero estoy tratando de arreglarlo. La lechuza ladeó la cabeza, estudiándolo. Un error, ¿eh? El bosque está lleno de criaturas que cometen errores. Y muchas no viven para contarlo. ¿Sabes que un zorro ronda por aquí? Lo vi hace poco, empapado pero furioso. Creo que busca algo, o a alguien. El corazón de Claudio dio un vuelco. ¿Félix?, susurró. La lechuza asintió. Si es así como lo llamas, sí. Ten cuidado, gallo. No todos los que se pierden en este bosque encuentran el camino de regreso. Las palabras de la lechuza resonaron en la mente de Claudio mientras continuaba su camino. El bosque parecía cerrarse a su alrededor, y la oscuridad crecía con cada paso. Pero también sintió una chispa de esperanza. Si podía llegar a la granja antes de que Félix lo encontrara, estaría a salvo. Aceleró el paso, ignorando el dolor en su cuerpo, guiado por la memoria de los campos abiertos que rodeaban la granja. A lo lejos, escuchó el ladrido de un perro, y su corazón se llenó de alivio. «Los perros de Juan», pensó. «Estoy cerca». Pero justo cuando comenzaba a correr, un gruñido familiar lo detuvo. Félix estaba cerca, y esta vez no parecía dispuesto a jugar. La noche había caído por completo, y el bosque estaba envuelto en una oscuridad casi absoluta, rota solo por los rayos de luna que se filtraban entre las ramas. Claudio se escondió detrás de un árbol, su respiración agitada resonando en sus propios oídos. El gruñido de Félix era inconfundible, un sonido gutural que parecía vibrar en el aire. El zorro estaba cerca, y Claudio sabía que esta vez no sería tan fácil escapar. Su cuerpo estaba débil, su energía casi agotada, pero su mente seguía alerta, buscando una salida. Había aprendido una lección valiosa. La astucia podía ser más poderosa que la fuerza, y si quería sobrevivir, debía ser más listo que Félix. «¡Sal de ahí, gallo!», rugió Félix, su voz llena de rabia. «No puedes esconderte para siempre. Te encontraré, y esta vez no habrá arroyos que te salven». Claudio permaneció inmóvil, tratando de calmar su respiración. Sabía que Félix dependía de su olfato, y el viento que soplaba en dirección contraria le daba una pequeña ventaja. Miró a su alrededor, buscando algo que pudiera usar. A pocos pasos, vio un montón de ramas secas y una piedra grande, medio enterrada en el suelo. Una idea comenzó a formarse en su mente, una que requería todo el coraje que aún le quedaba. Con cuidado, Claudio recogió una rama pequeña con el pico y la lanzó lejos, hacia un grupo de arbustos. El sonido de la rama al golpear el suelo fue suficiente para atraer la atención de Félix, quien corrió hacia los arbustos con un gruñido. «Te tengo», exclamó escarbando entre las hojas.
Claudio aprovechó el momento para moverse sigilosamente hacia la piedra. Con un esfuerzo que le arrancó un gemido de dolor, empujó la piedra con sus patas, haciéndola rodar por una pendiente. La piedra chocó contra un árbol con un ruido estruendoso, y Félix, sorprendido, giró la cabeza, momentáneamente desorientado. Claudio no perdió tiempo. Corrió hacia un claro donde la luz de la luna iluminaba el suelo, haciendo que su plumaje brillara como un faro. Sabía que esto lo haría visible, pero también sabía que necesitaba atraer a Félix a un lugar donde pudiera tener ventaja. En el claro había un viejo tronco hueco, lo suficientemente grande como para que Claudio pudiera esconderse dentro, pero demasiado estrecho para que Félix entrara. Era un riesgo, pero era su mejor opción. Se metió en el tronco, apretándose contra las paredes húmedas, y esperó. Félix llegó al claro momentos después, sus ojos brillando con furia. «¡No juegues conmigo, gallo!», rugió, olfateando el aire. El olor de Claudio lo llevó directamente al tronco, y el zorro comenzó a arañar la corteza con sus garras. «¡Sal de ahí o destrozaré este tronco hasta llegar a ti!». Claudio, desde el interior, sintió que el miedo amenazaba con paralizarlo, pero se obligó a mantenerse calmado. «No puedes entrar aquí, Félix», dijo, forzando su voz para que sonara desafiante. «Y si sigues haciendo ruido, atraerás a los perros de la granja. Están más cerca de lo que crees». Félix se detuvo, sus orejas temblando. Había escuchado los ladridos a lo lejos y sabía que los perros de la granja eran una amenaza real. Pero su hambre y su orgullo eran más fuertes que su cautela. «No me engañas otra vez, gallo», gruñó, y redobló sus esfuerzos para romper el tronco. La madera crujía bajo sus garras, y Claudio sabía que no resistiría mucho tiempo. Pero entonces, un sonido nuevo cortó el aire. El ladrido furioso de un perro, seguido de otro, y otro más. Los perros de Juan estaban cerca, alertados por el alboroto. Félix maldijo en voz baja y retrocedió, mirando hacia el bosque. Los ladridos se acercaban rápidamente, acompañados por el sonido de pasos pesados. Claudio, desde el interior del tronco, sintió una oleada de esperanza. «Aquí estoy», gritó, usando las últimas fuerzas de su voz. Los perros irrumpieron en el claro, liderados por un mastín enorme llamado Bruno, cuya presencia hizo que Félix diera un paso atrás. Sin dudarlo, el zorro giró y corrió hacia la oscuridad del bosque, desapareciendo entre los árboles mientras los perros lo perseguían, ladrando con furia. Claudio salió del tronco, temblando pero ileso. Bruno lo miró con una mezcla de confusión y alivio, y luego lamió su cabeza con afecto. «Vamos a casa, pequeño héroe», pareció decir el perro con su mirada. Claudio, agotado pero agradecido, siguió a los perros mientras lo guiaban de regreso a la granja. Por primera vez, no pensó en su canto ni en su orgullo.
Solo pensó en la calidez del corral, en la voz amable de Rosa y en la lección que nunca olvidaría. La humildad es la mejor armadura contra los engaños del mundo. La noche estaba en su apogeo cuando Claudio, escoltado por Bruno y los otros perros del Affective, emergió del bosque y divisó a lo lejos las luces tenues de la granja. Las siluetas de los establos y la casa de Juan y Rosa se recortaban contra el cielo estrellado, y el olor familiar del heno y el maíz llenó el aire, trayendo a Claudio una sensación de alivio que casi lo hizo colapsar. Sus patas temblaban, su cuerpo estaba cubierto de barro, y sus plumas, antaño resplandecientes, colgaban desordenadas, pero estaba vivo. Cada paso hacia la granja era una victoria, una prueba de que había superado el engaño de Félix y su propia arrogancia. Sin embargo, una sombra de duda lo perseguía. ¿Lo recibirían Juan y Rosa con los brazos abiertos después de haber abandonado su hogar? Bruno, el mastín, caminaba a su lado, su presencia imponente ofreciendo a Claudio una seguridad que no había sentido en días. Los otros perros, un par de pastores ágiles, corrían en círculos, olfateando el aire para asegurarse de que Félix no los seguía. El zorro había desaparecido en el bosque, pero Claudio sabía que su astucia lo haría volver tarde o temprano. Por ahora, sin embargo, su único deseo era cruzar la cerca de madera que marcaba los límites de la granja y volver al corral donde pertenecía. Mientras se acercaban, escuchó el cacareo suave de las gallinas que dormían plácidamente en su gallinero y el gruñido ocasional de los cerdos en su corral. Todo parecía en paz, como si la granja no hubiera notado su ausencia. Cuando llegaron a la entrada, Bruno soltó un ladrido profundo que resonó en el silencio de la noche. La puerta de la casa se abrió y Juan apareció en el umbral, sosteniendo una linterna que iluminó el camino. «¿Bruno? ¿Qué pasa?», exclamó, su voz llena de preocupación. Al ver a Claudio, cubierto de barro y con la cresta gacha, los ojos de Juan se abrieron de par en par. «¡Claudio, estás vivo!», gritó corriendo hacia el gallo. Se arrodilló y lo levantó con cuidado, examinando sus heridas con una mezcla de alivio y angustia. «Rosa, ven rápido, es Claudio», llamó hacia la casa. Rosa salió corriendo, con el delantal aún puesto y los ojos llenos de lágrimas. «Mi pequeño Claudio», exclamó acariciando sus plumas sucias. «Pensamos que te habías perdido para siempre. ¿Dónde has estado?». Oh, Claudio, incapaz de responder en su idioma, simplemente dejó caer la cabeza contra la mano de Rosa, agradecido por su calidez. Los perros, sintiendo que su trabajo estaba hecho, se tumbaron en la hierba, jadeando satisfechos. Juan llevó a Claudio al interior de la casa, donde Rosa preparó un cuenco con agua tibia y un trapo para limpiar sus heridas. Mientras lo cuidaban, Claudio sintió una paz que no había experimentado en mucho tiempo. La vanidad que una vez lo había dominado ahora parecía un eco lejano,
reemplazada por una humildad que lo hacía ver la granja con nuevos ojos. Juan y Rosa hablaron durante horas, especulando sobre lo que le había pasado a Claudio. «Seguro que un zorro lo persiguió», dijo Juan, frunciendo el ceño. «He visto huellas cerca del corral últimamente». Rosa asintió, limpiando con cuidado la herida en el cuello de Claudio. «Este pequeño es un luchador. Mira cómo sobrevivió. Pero ahora tenemos que protegerlo mejor». Decidieron reforzar la cerca del corral y mantener a los perros más alerta por la noche. Claudio, mientras escuchaba sus voces, sintió una punzada de gratitud. Había regresado, pero no como el gallo orgulloso que una vez fue, sino como uno que entendía el valor de su hogar. A la mañana siguiente, el sol se alzó sobre la granja, y Claudio, aunque aún débil, se subió a su cerca favorita. Dudó por un momento, preguntándose si debía cantar, y si su canto atraía de nuevo a Félix. Pero entonces miró a su alrededor. Las gallinas comenzaban a despertar. Los cerdos gruñían pidiendo comida, y Juan salía de la casa con un cubo de grano. La granja dependía de él, no por su grandeza, sino por su papel en la rutina diaria. Con un suspiro, Claudio estiró el cuello y soltó un kikiriki suave pero claro, que resonó en el aire fresco de la mañana. No era un canto de vanidad, sino uno de compromiso, un recordatorio de que estaba de vuelta donde pertenecía. Los días siguientes fueron de recuperación para Claudio. Rosa lo alimentaba con los mejores granos, mezclados con hierbas que ayudaban a sanar sus heridas, y Juan construyó una nueva percha en el corral, más alta y segura, para que Claudio pudiera descansar sin temor. Las gallinas, que al principio lo miraban con curiosidad, pronto volvieron a cacarear a su alrededor, como si nunca se hubiera ido. Pero Claudio ya no se pavoneaba con arrogancia, ni miraba a los demás animales con desdén. Cuando alguna gallina lo elogiaba por su canto, él simplemente inclinaba la cabeza y decía en su lenguaje de gallo: «Solo hago mi parte». La granja había recuperado su ritmo, pero Claudio había cambiado para siempre. Sin embargo, la paz no duró mucho. Una noche, mientras la luna brillaba alta en el cielo, un aullido lejano hizo que los perros levantaran las orejas. Bruno, que dormía junto al corral, se puso en pie de un salto, sus ojos escudriñando la oscuridad. Claudio, desde su nueva percha, sintió un escalofrío. Sabía quién estaba allí afuera. Félix no se había rendido. El zorro, humillado por su derrota en el arroyo y el bosque, había estado observando la granja desde lejos, esperando el momento perfecto para vengarse. Pero esta vez, Claudio no estaba solo, y no era el gallo ingenuo que había caído en sus trampas. Félix se acercó sigilosamente a la granja, su pelaje rojizo fundiéndose con las sombras. Había planeado su ataque con cuidado. Primero distraería a los perros con un cebo, un conejo muerto que había dejado en el borde del bosque, y luego saltaría la cerca para atrapar a Claudio. Pero lo que Félix no sabía
era que Claudio había compartido su historia con los otros animales, en la medida en que un gallo podía hacerlo. Las gallinas, los cerdos y hasta los perros estaban alerta, y la granja se había convertido en una fortaleza. Cuando Félix dejó el cebo y esperó a que los perros corrieran hacia él, Bruno no se movió. En cambio, soltó un ladrido grave que alertó a los otros perros y a Juan, quien salió de la casa con una escopeta en la mano. Claudio, desde su percha, vio las sombras moverse y reconoció el brillo de los ojos de Félix. En lugar de esconderse, decidió actuar. Subió a lo más alto de la cerca y soltó un kikiriki fuerte y desafiante, no para presumir, sino para atraer la atención de Félix y mantenerlo cerca de la granja, donde los perros podían alcanzarlo. Félix, cegado por su deseo de venganza, cayó en la trampa. Saltó la cerca, convencido de que Claudio estaba a su merced. Pero antes de que pudiera alcanzarlo, Bruno y los otros perros lo rodearon, ladrando y mostrando los dientes. Félix, al darse cuenta de su error, intentó huir, pero los perros eran demasiado rápidos. Juan, desde la distancia, disparó al aire. Un estruendo que hizo temblar el suelo. El zorro, aterrorizado, corrió hacia el bosque, pero esta vez no regresaría. Los perros lo persiguieron hasta los límites de la granja, asegurándose de que Félix entendiera que no era bienvenido. Claudio, desde su percha, observó cómo las sombras del zorro desaparecían en la noche. Por primera vez no sintió miedo, solo alivio. Había enfrentado al zorro no con vanidad, sino con valentía y estrategia. Los días que siguieron fueron tranquilos. Claudio retomó su rutina, despertando a la granja cada mañana con su canto, pero ahora lo hacía con un propósito diferente. Ya no cantaba para ser admirado, sino para mantener unida a la comunidad que lo había acogido. Juan y Rosa, impresionados por su valentía, lo cuidaban con aún más cariño, y los otros animales lo respetaban, no por su voz, sino por su humildad. Claudio había aprendido la lección más importante de su vida. La verdadera grandeza no está en creerse superior, sino en valorar lo que se tiene y proteger a quienes dependen de ti. Una mañana, mientras el sol se alzaba sobre los Andes, Claudio miró al horizonte desde su percha. El campo, que una vez lo había tentado con promesas de gloria, ahora le parecía un lugar lleno de peligros innecesarios. La granja, con su corral sencillo y sus habitantes ruidosos, era su verdadero hogar. Con un kikiriki claro y lleno de vida, dio la bienvenida al nuevo día, sabiendo que, aunque no era perfecto, era exactamente donde debía estar. Y en algún lugar del bosque, Félix, derrotado y solo, aprendió a su vez que la astucia no siempre vence a la unión y la determinación.